fyrir þig, kallið minn. Þú færð ekki neitt. Fotos, logo 25.
Öyle benim konuşuyor. Hani Bülent iyi misin? Daar klopt vast, dan gaat jij natuurlijk. Dan één nog eens 10 meter 30, dan gaat het weer maar per keer 10 natuurlijk. Driver of them all, it's the core
conquer day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Storm through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far, then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive, you're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive, you're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. Drive till you drop or out of gas. Drive into the night. Drive out of sight. Þar sem við erum að glíma við þessa bílun sem við erum að vinna okkur í kringum, þá byrja tímatökur á því að þeir sem eru að keppa í 1/8 þeir byrja. Þannig að fyrstu 20 mínútur eru fyrir tímatökur 1/8, 2 ferðir. Our brakes have failed on the track. We make our way forward from last. We start all the way from the back. We need to be Við verðum líka að reyna að keyra þetta fyrir þannig að flokkarnir verið kallaðir þetta nær, sem sagt ekki alveg upp að Ráðstöðu en svona í plani hérna við húsið. Þannig að þegar Abi var hluti, við gerum betur. Abi var hluti, lífið ljúft, gerum því við gott. við tellum aðeins
Já, komið sæl og blessuðu, verið velkomin í beina útsendingu hjá Kvartmýlu klubnum. Ég heiti Aron Óskarsson og með mér er Rúnar Örn Eiríksson. Við ætlum að vera hérna á tökkunum fyrir ykkur í allan dag. Sýn ykkur spyrnu. Þetta er önnur umferð í Íslandsmeistaramóti 2025. Fyrri umferðin var haldin á Akureyri. Og nú á að keppa í kvartmýlu og 1.8 mílu. Sem þetta 1.4 og 1.8. Einhverjir bílarnir munu keyra alla kvartmýluna og stærri öflugri bílarnir munu keyra bara 1.8. Rólegt og næs. Það verður hérna kynnir á eftir. Ég ætlaði svo að muna hvað hann heitir. Ég man hann Árnason. Viktor Árnason heitir hann. Ég náði þessu. Æðislegt. Hann ætlar að vera kynnir hérna á eftir og blamra eitthvað í mækinn fyrir ykkur. Þannig að þið fáið eitthvað smá að vita hvað er að gerast. Annars ætla ég bara að fara að grjóthalda og hamra á takana fyrir ykkur. Góðan dag. Sendum við drónan hérna niður í pit. Skoða aðeins fyrir okkur bílana áður en að keppnin hefst. Tímatakan er búinn. Nú er bara útsláttarkeppnin að fara að hefjast. Innan skams. Það er nóg af flottum bílum inn í pitinum. Hlustum á smá Grid Girl Sharon. Tónlist í boði Hinrik Haralds. Geta fara að gera sig klára. Það er AB-flokkur, AE-flokkur og OF. Þannig að það verður gott að menn gera sig klára í tímatökur fyrir 1.8. Þá koma þér hérna nær stjórnstöðinni, hérna megin við sem sagt pitthúsið. Og þar sem þetta er tímataka þá geta menn farið bara beint hérna að keilunum.
Bílarnir sem eru fyrir framan pitthúsið, það eru fullt af bílum menn hafa lagt þarna eins og þetta sé stæði. Þetta er ekki bílastæði, vinsamlegast færi þessa bíla. Þeir eru að fara lengst inn í horn í pittinum, þeir geta ekki verið þarna. Færa bílana upp fyrir pitthúsið, takk fyrir. Það eru ennþá nokkri bílar þarna, Rauður Bronco, Land Cruiser, Challenger, hvítur Benz. Hvítur Volvo. Vinsamlega færi þessa bíla frá, þið geta ekki verið þarna. Ég má nú til með að benda ykkur á það. Sjáu þennan græna bíl. Maðurinn situr á drifkúlunni. Hann situr ofan á dekkjunum. Þetta er... Velkomin hérna í aðra umferð Íslandsmeistaramóts í spyrnu. Viktor mættur. Við erum núna að fara að byrja hana tímatökur eftir að við erum að keyra hana og opna æfingu. Hana fyrir hluta dagsins. Við erum að byrja því að keyra 1/8 flokka í tímatöku og svo tökum við á hvort mjög flokkum. Við erum að keyra aða stóri tækin keyra 1/8 á samt göttubílum og mótor. Hann er að sínum einsinn dagsterk, að geta fett. Örlítið þessi bíkja þekktu sem beinagöndin og smíðin í kringum aldamótuna hefur verið svona af og til notað þessu spyrnutæki á mjög spennum mönnum í saltspyrnu og malbyggi. Hann er núna nýlega búinn að gæja hann með gamla 400 kubika smallblock Chevrolet vél, Blöndungs sem væri 1900. Það menn alltaf að fíla þetta út. Maðurinn hefur náttúrulega ekki spytt á byggðaðið núna. Tala það, hann er ábyggjum að spynna 20 og eitthvað ár. Aðeins að fá fíling fyrir þessu náttúrulega aftur.
tvo keppendur í 750 flokk. Það kennitímaflokkur sem við erum að stýra á sekundum. Það 4 keppendur í þessum flokk í dag. Hérna höfum við í vinstri braut Benedikt Bergmann Svavarsson, maður með marga reynslu á sínum 98 módel Camaro með XS1. Á módauðunum Sigurbjörg Björgvinsdóttir. Hún á Dodge Dakota, köklu Tweety, með 408 kubika small block Chrysler mótor. Vinstri braut Robert Hjörleifsson, hann á Dodge Dart, sögulegur keppnisbíll á Íslandi. Hefur keppt í kartbílina fyrir aldamótin og aðeins eftir á. Hjá hann að kalla málara. Á móti honum með hann Brynjar Kristjánsson. Hann á sin Chevrolet Novu, sem bíl sem áverkað með svipa langar spyrnuferil. Það er mynd af þessum tveim bílum að keppa í kartbílkeppni á 1989. Báðir bílar hérna búin að taka langa mismunandi uppgerðir og mismunandi tíma. 440 big block í dartinu. Það 773 fyrir Bennanói, 85 mílum. Hérna höfum við aftur hann á Sigurbjörg. Hún hann á Dodge Dakota, köklu Tweety. Það 408 kubika small block Chevrolet, ég er ljúga ykkur. 408 small block Chrysler mótor í henni. Þessi bíll fyrrverandi Íslandsmeistari í ST-flokki. Hann var Viktor Hjörvars, eigandinn á bílnum á honum. Ásamt því að hann hefur farið út til Svíþjóðar. Ofta en einu sinni til að keppa í Street Week. Ásamt því að fara á bílasýningu líka. Þessi bíll fer líka bara aftur í skip til að keppa aftur á Street Week, þá verður hann Sigurbjörg á bílnum. Deiti viðbæðanni 589 sko 04 fullkomið, hún fer 749.1, gerir rétt svo undir kennitíma. En svo sem það skiptir sem ekki mestamáli heimi út að hún nú þegar númer 1 núna í flokknum. Tímaður 7.52. Bílar í opnum flokki í bíla, OF, með vinsamlegast koma hann upp og fara að taka sína tímatökuferðir sem fyrst. Næst hérna kemur Braut Benni Svavars, hann náttúrulega á sínum Volkswagen Camaro. Búinn að dunda síðanum í vetur, hann maður sem núna reyna að ná metina sem fresta ferðinu brautina.
Hann nú komið svolítið slatti, allar æfingar, allar keppni, þá mætir hann og keyrir í hringi. Fyrir skemmtilegi tilvíðu þá átti Benni Savas mjög góðan árangur á sínum tíma á nóunni sem að Benni einmitt að keppa á hérna, appelsingulu. Þegar hann með 350 Nitro átti Íslandsmet í G-flokki og eitthvað. Þetta náttúrulega, veist, á tíma risaðurna sko, en veist, samt. Í einum áttundagi keyrt á Pro 3, þá hann lífsastökk og fullkomið viðbragð. Eins og séð þeir taka á stað, efri-ljósinn myndi að vera 0,400 og svo telst það því. Þeir sagði hann 0,744 eða bara svona 0,3 sekundur í raun viðbragð. Veseninn að einhver haselu sko, þess að sjáum við svolítið ekkert ofvelina með tímana sko við fljótt sko, ég skal upp í þessu hvernig strax þegar við getum séð. En hér núna höfum við hann Brynjar á sinni Chevrolet Novo. Það er að tala 400 kúbika Smallblock Chevrolet. Hann hefur núna að keppa mikið í 750 flokk undanfarinn ár eftir að hann gæja í bílinn ásamt 8 sinna standard í gullspinnu og í fólksbílaflokki í sandspinnu. Hann fyrir Íslandsmeistari þar með bílinn útbúinn eins og hann núna. Loksins kom tíminn upp núna. Benni fór 7.56 sem er nánast á sínum kennitíma sem er uppsettur. Einmitt núna er flokkurinn mjög þéttur. Sigurbjörg Björgvinsdóttir í fyrsta sæti á tímanum 7.53, Robert Kjöllis í öðru sæti á 7.55. Benni Svavas á 7.56 og svo Benni Nóa á 7.73. Það var mjög þéttur flokkur hérna fyrir alla sem eru að keyra. Bílar í OF-flokki vinsamlegast komið sem fyrst í eitthvað tímatökuferð. Við erum líka að byrja á tímatökum í kvartmínúflokkum. Athugasemd á keppendur til að taka tíma. Við erum bara að gera vinstri braut og þannig að við erum eitthvað víksteika sellunum náttúrulega út af hérna tæknilegum erfiðleikum sem við erum að þjást við hérna. Svo allir bílar sem að keppa í kvartmínúflokkum, bílar og hjól, með vinsamlegast fara upp og taka sína tímatökuferðir.
Einmitt núna verið að gæja hann út í braut. En komin inn upp hefur hann Val Jóhann Vífursson. Hann er á Dagsters með vélinn aftur í með 516 kubiktommu Big Block Chevrolet motors og Procharger blása. Ég sjá að það er sem loftsíðsveppurinn stendur út. Það er að blása unitið sem hangir hliðina á. Blása er ekki þannig að hann þrýstir loft inn í vélina við það að vera snúin af vélinni sjálfri, sko, ekki eins og turbína sem notar það sem er sóa í pústi, sko. Við erum að tala um það, þeir eru fyrirverandi, hann og Harry náttúrulega í samstarfi með hennar bíl og við erum að tala um fyrir Íslandsmeistari í opnum flokki í kvartmýlu og líka í opnum flokki í sandspinnu. Minnið með það þeir eru ennþá með núverandi skráð heimsmet, hraðamet í sandspinnu og er náttúrulega ennþá brautamet og ekki brautamet, ég er að ljúga ykkur. Og þeir eiga núverandi Íslandsmet í sandspinnu á tímanum 2:91. Hann fór 4:23. Hann ók sig með undir kennitíma sín. Opinflokkurinn er nefnilega keyrður þannig að það er reiknað út kennitími út frá þyngd ökutækins og vélastærð ásamt í hvort að þú sett með aflauka eða hvort að vélinn sé náttúrulega bara naturally aspirated eða ekki með neinn aflauka, ekki nitro eða blásara turbínu. Svo einmitt núna bíllinn sem hefur mesta forskotið er Dagstins og Grétar Jóns út af náttúrulega hann er með minnstu vélina. Núna er komin hérna hefur Sindra Hafsteinsson. Hann er hérna á sínum Chevrolet Camaro. XS3 knúinn, þetta er bara lauflétti gödubíkinn hans. Hann er búinn að vera að keppa á þessu bíl sinni fyrra, hann var náttúrulega fyrst að keppa á Möstu Míendu. Það var XS knúinn. Og hann á sína sigra og segist okkur snar beittur á ljósunum. Það er með þess að margt og mikið líka koma á þessum sérstaklega bíl í honum. Hann fer 12:37 á 113 mílum. Það situr hann með núna, hann talar um hann einu maður til að fara sem númer 1 í sínum flokki. Þeir eru 3 að keppa í XJ90, hérna höfum við næsta mann, það er Breki Blær Rögnvaldsson. Hann er á Volkswagen Golf R. Hann er núverandi Íslandsmeistari í XJ90 flokki. Það er einkennilegt líka við kvartmjölflokkana, við keyrum þar á standardtrey, þar sem að það kemur eins og trappa niður gult ljós. Það er 0,5 sem er besta sem þú getur fengið og hann fer inn á 12:13 og 103 mílum. Það er munað svakalega mikið á hraðanum, sko, það er bara 10 mínúna munur á honum og Sindra, sko. Það byggir að Sindra svolítið latur á stað en pikkar upp.
Eftir því að Sakadössu þá hann núna nummer 1, liggur hann hvergi. Næstan í braut hann Eyþór Melstedt. Hann að keppa hérna á Jeep Grand Cherokee S78. Náttúrulega 6,1 heim í hann búinn að fara í flest aftur þessi bíkja með. Náttúrulega fjölskyldu jeppi. Hann er ekki hægt að segja neitt annað. Hann er náttúrulega vel beittur, opið bústuna með bíl og allt svoleiðis. Hann fór 11.90 og á hann sem eiginlega bara á við bara fullkominn kennitíma. Það við bara í 338, þetta hefði við þjóðstart, þannig að það kemur ekki upp rautt eða vært í tímatökunni. Hann fer 11.99 á 110 mílum, sem situr hann númer 1 í flokknum. Næstina höfum við hann Björgvin Pál Guðnason. Eitt af Keifum, hann að keipi G8 141. Það sem eina fjóli sem er búið að fara, fer hann automatískt efst. Næst í braut Greta Jónsson kominn aftur. Það er náinn sinn seinni tímatökutíma. Hann er náttúrulega á beinagrindinni frægu með 400 Þessi grind er náttúrulega búinn að keppa upp frá aldamótunum. Það er allir tímur sem fyrir mismunandi. Hérna höfum við hann Ingi Ásvegdormur Sigurðsson. Hann er á BMF 1000. á 153 mílum. Fer hann Ingi á BMF-num. Flokkan í mótorhjól að virka þannig að flokkana G plus og mínus, það er bara 600 hjól og svo hefur við hjól sem er yfir 600 kubikcentimetra.
Það mjög takmarkaðar breytingar sem eru leyfðar á hjólunum. Það er bara púskerfi og lækkun, betri kúplingar og þeir eru á göttulöflegum dekkjum. Þetta eru bara nánast verksmiðju hjól sem eru að koma hérna með mjög flinkum ökumönnum. Núna Guðmundur Páll Árnason kominn. Nú höfum við hérna kominn Óðar Ingarsson, hann er á Hondu CBR 1000 hjóli. Hjólið sem að pappa hans, hann Ingi, var að keppa á einu sinni. Hann 1030 á 140 mílum. Nú hefur Hanna Inga Óttarsson, hann er fyrrverandi meistari í þessum flokki, hann er tvöfaldur meistari og hjólið er fjórða meistarahjól. Þetta hjól með hann á frá því fyrra heldur ennþá Íslandsmet í flokki á tímanum 9.27.9. Svaðalegt. Veist við að þetta hjól er frekar temmilega lítið byggt svona með að við. Við 38 á 152 mílum. Veist, við erum að tala um hérna næst í 260 km hraða en út á endamækki. Einungis 400 metrum. Núna er Patrik Kaczynski. Hann liggur í G-flokk. Sigurðsson, hann er á sínum Dragster, kallaður Top Dragster Racing Team. Þetta er bíl sem kom frá Kanada árið 2019. Við hefum núna verið að keppa í ár. Hann afsláttar svo meðeigandi bílsins að Stefán Helgason fyrir. Þegar við erum að nota aðeins myndan og það er eitthvað vélavesen, eitthvað stór bílun en hann er núna kominn hann aftur núna talið að gera. Það er velreyndur AMC maður. Þessi bíl sem er 540 gummiga byggvögg servo þetta og 870 blásar með afskólu einsmyndur. Þú veist, maður byrjar að gráta þegar maður stendur á þessi bíl, það er svo líkt afskólinu. Það kom eitthvað hyggst upp hana hjá hann Palla svo hann keyrði hans út og sló af. Hann fór tímanum 5.95 sem træður honum nummer 2 í 8. flokkinn. Hann hlaðaði það mikið, við erum bara prófun að fyrir þar og
fleira. Ég myndi nú að taka aðeins afslappa sko, Palli er just að stoppa hann út í kanti sko. Næstina höfum við tilbúin í Bernhard-kassanum hann Ólaf Ragnar Ólafsson. Minni mig fyrir Íslandsmeistari G+. Hann er ekki döða. Hann keyrir út í fyrra. En núna er komið fyrir aftur í mótorhjólinn. Hann náttúrulega eitthvað skildi eitthvað og setti upp einhverjum flokkaskiptum. En núna er það komið eins og það á að vera. Ætti menn sáttir sko. Þetta hrúa mótorhjólum af mismunandi gerðum innan frá bara eins og við veitum í G+ og mínus, bara það fekk temmilega lítið breytt götuhjól og það er hringakshjól hérna, það er hjól sem eiginlega sé breytt fyrir spinnu, götuhjól samt. Kannski fyrir þá sem er að horfa á beina útsendinguna hjá okkur. Það er náttúrulega Palli hérna stopp út í enda, náttúrulega drapst eitthvað á gæðinni sko, frá óhefnum stað. Það er svo mikið breyttu bíl og náttúrulega ekki með neitt annað kæli út að hann keyrir á allt gólið sko, þá hann þetta heim tilbaka, því miður komst hann bara ekki lengra í þetta sinna. Við þurfum aðeins að stoppa hérna, bara svona svo þetta draga bílinn í burtu sko. Það var einhver smá skvetta að skóla út í braut og okkur svo sem betur fyrir það fekk að fljóta þarna upp, svo þetta getur verið neitt vesen sko. Í þarna, búið að hokka í hann og það er verið að draga hann burtu. Þú er snild. Ragnar hann steeds sig in. Það er 960 og 153 mílum. Þetta var þriðja hæsta í G+ flokkmótorhjóla og næstin höfum við hann Birkir Rapp Guðjónsson. Hann er á BMW 1000R. Birkir Rapp fer á tímanum X25 á 127 mílum og næstin höfum við hann Hauk Baldvinsson. Hann er á Lexus XS 430, langar mig að segja, á hans að hafa vita 100%.
Hann á náttúrulega Toyota Supra en hann er komin inn að það bara eitthvað svona stigasöfnin hérna. Með 14-15 á 99 mílum. Næstu hérna Guðvar Jónsson. Hann er hérna með Hayabusa sem er alveg tölvöld breytt. Hann er einmitt að keppa inn í opnum flokki hjóla. Þetta er náttúrulega tölvöld breytta hjól, venjulega myndi þetta vera að keppa í B-flokki mótorhjóla, það er náttúrulega búið lengi aftur gaffalinn og gera tölvöld fleira. Það er 931 á 156 mílum. Núna gefur Daniel Máni Ólafsson. Hann er á 600 kúbíka Suzuki hjóli. Hann fer 11-1 á 129 mílum. Þeim stimplaði hann einmitt efst í G-flokk. Næstu er hérna Gylfa Þór Héðinsson. Hann er á hingangshjóli, svo það er engin ljós en það merkingar og það er bara guð má vita hvers konar mótorhjóli þetta er. En þetta er þetta hjólunum sem er búið mikið að puslaðast í hingangsti mótorhjóla hérna upp á hingangsbraut KK. AV 1074 á 128 mílum. Næstu er hérna hann Inga Björn aftur upp í braut. AV 974, hann Ingi Björn, hann er að keyra líka í O-flokk, að fylla upp í hann ásamt honum Björgvin Pál. Björgvin Páll fekk 1042 á 140 mílum. Hérna höfum við hann Patrik Kaczynski aftur. Hann er á
Þetta 600 Kawasaki hjól. Gjörsamlega stendur upp í startinu. XC76 á 190 mílum. Við höfum Breka Blæ Rögnvaldsson, hann á sínum Volkswagen Golf R. Hann með núna nummer 2 í sínum flokki af XC90 kennitíma, eða KE, hann búinn að fara 12-13. Hann gerir XC84, hann gerir undir festan kennitíma flokksins. Guðmund Pál Arnar. Þetta keppendur í KD-flokki vinsamlegast koma upp og taka sína tímatökuferðir. KD-flokkur. Og Guðmundur Páll fer XC72 á 121 mílu. Stöðvan Óðumar Ingarsson, hann á CBR 1000. Þið sem ekki búin að taka tímatökuferð, þá verðið þið að gera sem fyrst. Vinsamlegast komið, keppendur sem ekki tekið tímatökuferð. Ingimar Baldvinsson og Jón Stefán Þórðarsson, vinsamlegast takið ykkar tímatökuferð. Takk fyrir pent. Hanna Ingi Óttarsson er núna að rólega fara inn í geislana. Það er 9:40, 9:4 flatar. Nú er brautöfan Ingimar Baldvinsson. Hann er á 2019, ekki 18. Camaro ZX1. Þetta er náttúrulega bara flottasti Camaro sem þú hefur getað keypt frá X-miði. 650 hestar með keflablása og svoleiðis. Eina sem er búið að gera við hann er að setja hann á gullslíka á aftan.
Ég er svona lítið að bæta greipið á honum. Það er 11.38 á 128 mílum. Næstan að hafa Jón Stefán Þórðarsson í braut. Hann á Dodge Challenger 392 sem búið að setja Whipple keflbásar í. Hann þegar 11.24 svo stimpla hann sem númer 1 í þessum flokki. Það er nefnilega bara 2 strenginir. Nú hefur hann Birkir Guðmundsson. Active nú þar á 141 mílu. Nú hefur hann Daniel Mána Ólafsson. á 129 mílum. En hann Gylfa Þór Héðinsson, hann með núna á toppnum í G-flokki á tímanum 10.74. Ætti vinsamlega að biðja áhorfendur sem að fara á milli þar sem að húsnæði Kormákurklúbbsins og bílastæðið yfir í pittinn að endilega labba á bakvið stjórnstöðina meðfram veginum í staðinn fyrir að labba en að þvert yfir brautina. Tímatökur líka eftir 5 mínútur, eðst á slæginu þrjú. Þá erum við lokað fyrir braut.
Kristoffer 941 á 153 mílum. Næstina höfum við hann Sindra Hafsteinsson, hann er þetta sínum Chevrolet Camaro. Hann er núna með lakasta tíma í 11,9 sekundar flokk á tímanum 12:37. Hann og beigja að vera nú ágættur fyrir í 11,9 flokkin, allan ekki á bestu blöðrunum sem hann geti verið á og svoleið sko. Það er bara gututekjum. .27 á 114 mílum sem hann með aðeins fyrir tíma en ekki nú til að ná að breka Eyþórs. Hann Páll Sigurjónsson er að taka aðra ferðina á sínum, á dagstöðunum sínum. 540 kúbika blóm Big Block Chevrolet með aðskóla innspýtingu. Ekki láta blekki hvað það stendur AMC á vendalókunum. Það er bara gömur í mönnum. Startið ásatt bara almenna ógang sæmiðstandi þegar fórum 4:30 það bara Drífis var að testa gæðina þetta er verið tíminn sem þessi byggt á aftur þetta hyggst en samt betri tími. Þetta er 4:80. Þetta er alltaf að koma á strákunum. Núna er þetta Ingimar Baldur sem komin aftur á sínum Camaro og setja ekki þeim. Þetta stefnir í það að þetta er lokað ferðin í tímatökum. Þannig að við höfum náttúrulega að fæða svona stuttað uppröðun og fæða eins yfir stöðuna og að byrja að keyra fljótlega, kannski svona 5-10 mínútur.
má ég endilega biðja alla keppendur að koma upp á stjórnstöðum aðeins að færa stöðuna út af okkar tæknilega erfiðleikum sem við búin að hafa. Allir keppendur hittast á stjórnstöð eftir 5 mínútur. Og tímatökum núna opinberlega lokið. Ívar Baldurs var 17 þegar hann núna komin á toppinn í sínum flokki. Áhorfendur beðnir að lappa aftur fyrir stjórnstöðina þegar farið yfir í bíl og tilbaka. His driving style is more superior. All in high revs, foot on the floor, breaking distance, shrinking. Drive on forevermore. All in, what can I say? Has the smoothest driving style. All in, come on Sharon, foot on the gas. Always smile when you are braking. Drive on forevermore. Coming up on you from way behind the field.
Keppendafundur við stjórnstöð, vinstilag, mæti strax. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all. They gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Strong through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive, you're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive, you're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. Drive till you drop or out of gas. Drive into the night. Drive
as a fish, love can swim from one heart to another. Is my wish your love to win from one heart to another. I'm all in. I'll be your fish from one heart to another. Yours to win. Hope I don't miss from one heart to another. As a fish, I'm all in. Is my wish yours to win? Me and you, we are one and two, from one heart to another.
Bílar í offroad-flokkinu er eins og það kom upp að það er að þetta er svo góð fyrir ásynningu. Maður fyrir svona 1078 finnst hann að koma upp að línu þannig að við erum að byrja að keyra í AE-flokk eða 7 hálfsekund fyrirtjóðflokkur. Þetta er nákvæmlega þetta er búin að nánasta flokku í tíma á okkur í dag. Hún Sigurbjörg Björgvinsdóttir náði númer 1 tíma í tímatöku á tímanum 7.52 7.55 hjá Robert Hjólis og 7.56 hjá Benedikt Bergmann Svavarsinni. Byrja nú að aðeins læra aðeins með vandamál að ske hjá honum sem að tíman hans var ekki alveg fullkomnir en hann ætti núna að fara á mótinni Sigurbjörgu. Ok, já, bara að gefa með fíbelina, veist það. Við byrjum að ná lagarparinu, þessi bílar gjörsamlega nákvæmlega í tíma. Einmitt núna kynnirinn ykkar en að nú er þetta Íslandsmeistari í þessu flokki, núna hann tótt start með 440 kúbíka, byggt på Chrysler Motors. Hann fór alveg 11.6, það vantar eitthvað hann upp á í startinu. Það er auðvitað að sjá frá með þessu flokki þátt við að hann faktiskt ég keyrir hraðar þegar kemur á kvartmínunni. Hann fyrir mútið Benna Svavas. Hann er alveg snar beittur á ljósunum hekkinn, margar reynslu á mörgum bílum, þótt á Severland sem að byrjaði með að Nóan sem að byrja á í dag. Benni hefur þetta tímanum 7.57 á 90 mílum. Næstu öðrunar Sigurbjörg á Dodge Dakota, kallaði Tweety, 408 kúbíka stokka á móti 400 kúbíka. Småblokk Chevrolet Konunu, Chevrolet Nóunni, hans Brynjas. Við keppum í svona sem heitir Second Chance fyrirkomulag þar sem þú getur verið að tapa tvísvar. Við erum að tapa einu sinni. Rosalega þétt viðbragð hjá þeim báðum, aðeins betra viðbragð hjá henni Sigurbjörgu. Þeir duga að Brynja keyrir undir en hefur hana samt. Sem einkennir það að hún Sigurbjörg keyrir líka undir því kom ekki tíman henni upp hjá mig alveg strax. Sigurbjörg hafði þetta tímanu 7.54 á móti 7.45 þar sem að Brynja keyrði undir sinn kennitíma.
því að í second chance kerfinu mun þá Brynjar fara á móti Róberti og Benedikt mun þá fara á móti Sigurbjörgu. Mættu bílar í opnum flokki Páll Sigurjónsson og Grétar Jónsson vinsamlegast koma upp á ráslínu. Mættu Páll Sigurjóns vinsamlegast koma upp á ráslínu. Vinsamlegast mættu upp í braut. Að Grétar Jónsson kominn inn upp í braut svo hefur tæpa mínútu. OF upp í braut sem fyrst. Jæja, það virðist sem að þeir segja að tía sig hann á stað. Þetta tvei menn náttúrulega með mikla reynslu í kvartmyndu, Palli og Grétar Jóns. Palli náttúrulega, ég veit að það bara var sínum gödubíl, AMC Javelin, sem hann átti lengi. Þannig að Grétar Jóns hefur svolítið mikið að vinna með extreme-tæki, hefur þegar þessari greinda áður og var á Pintónum fræga á tímabili. Þeir náttúrulega líka báðir að finna út úr þessu náttúrulega. Grétar Jóns náttúrulega var að gefa upp hennar dagstæði af stóru leyti.
hérna Palli komin á sinni, Greta Jóns líka komin inn í burn-out-boxin. Þetta opið flokkurinn þannig að hann útdregna kennir með í hann náttúrulega þessi bílar kannski líkt og þessi bílar kannski líkt að svipað honum Palla þá er það svo að hann er með töluvert stærri vél undan við toppum ásamt því að hann er með blásaran og það Greta Jóns er með nýtó en hann er svo sem ekki að nota þessin er einmitt núna með það 5 tíma Greta Jóns og 4:48 hjá honum Palla þá er það er 0,6 sekúndur forskot sem að Greta Jóns hefur á. Það er 4:75 hjá honum Palla. Það Greta Jóns svo dálítið svona manna sko. Já, næstu það höldum við áfram í E-flokk eða 750 Index. Hérna höfum við náttúrulega við kegjumyndir svo sem second chance kerfi. Þannig að ef bíl tapar getur hann unnið sig upp aftur. Einmitt núna er þetta er bara mikið lífs og dauði þannig að núna mikið Roberts og Binna. Þetta er tveir legendary bílar innan við íslenska kartmjölu heimsins sem hefði með smára gæja nógun tíma svo að Benni Svavars með hana ásamt því að Kalli Móla er gæja í daktinn og að keppa honum það er alveg til myndir sem fara svolítið til 1988 eða 9 af þessu tveim bílum einmitt að spilna. Með 440 kubíkar með Big Block Chrysler mótor. Robert var með að gæja 500 strókar og það var eitthvað vesen það á bæ sko, þá fór 440 aftur í hann og móti því að Binni er að vinna með 400 kubíkar small block Chevrolet mótor. Eitthvað klikka hjá honum Roberti það drefst á bílnum sem hefði Binni á 756 á 77 mílum að Binni heldur áfram þar sem hann mun fara á móti þeir sem tapar þess að hérna þægðum ekki Sigurbjörg Björgvinsdóttir og Benedikt Bergmann Svavarsson. Sigurbjörg hún er í mittina á næstu mánuðum að fara að keppa á þessari fínu dagkort út í Svíþjóð á Strýtvík sem einn harðasta göttubílakeppni heims. Við erum að tala 350, eða það er 347 rúmtómu Eggless stælmótor í bílnum hans Benna, einsbyttur, sem ekki alveg hans stíkt út af hann er svona old school type guy. Á móti náttúrulega dagkortan 480 svakaði viðbæri á blokku 0586 og
og Sigurbjörg hefur hann. Hún fer á tímanum 7:69. Það munaði 0,005 út í endamarki á dagkvotanu. Eins og ég sagði, jafnasta keppnin yfirleitt í þessum flokki, þar sem einmitt Einar Ferðin Kleinan sem að kynna þessa keppni hefur unnið marga keppnir og tapað á svona tæpu uppa í þessum kennitímaflokki. Þegar næst hérna liggur það svoleiðis að Binni og Benni munu keppa það hver fer áfram í úrslit á móti Sigurbjörgu, en hún er ósiguruð ennþá. Þú veist, þetta aftur upp á lífs og dauða. Binni náttúrulega tapaði fyrstu ferðinni, það er spurning nær hann að klifra sig lengra upp. En mun Benni ná að slá hann út. Þetta er skemmtilega við kennitímaflokkana sem við höfum hugsað upp fyrir fólksbíla sem er að keppa hann upp á braut. Í kvartmílu munar sekúndur á milli, í 1,8 dag var það útreiknað 0,6 sekúndur á milli. Það er álíka tími. Það veldur þessum jöfnum keppnum út af alveg sama óháð hvernig þú útbúir bílinn eða hvernig bíl það er. Þá getur hann keppt eins og maður þegar í fyrra voru Turbo Audiar og Turbo Subaru að keppa á móti stórum amerískum Premum og nýmóðs amerískum bílum. Bara skiptir svo mikið máli hvernig bílinn er, hvað bílinn er, það er bara það að hann keyrir sig bara en tíma. Ásatt í öðrum flokkunum. Þótt að sé 690 eða 680 eða 1090 eða álíka. Hérna kemur aftur, eins og ég sagði, þetta er alltaf bara lífs og dauða hjá þessum mönnum. Hann Benedikt á kamerunum sínum, móti Brynjar á nógunni sinni, eins og ég hef kannski sagt ítrekað. Hann, Benni, átti þessa nógu á sínum tíma og setti langstandandi Íslandsmet í G-flokki. Þá með 350 snowblock og nitro sem lágu í 1090. Þetta er náttúrulega bara tími í dag sem að sæmilega hers Götuvík myndi fara á þeim tíma og þetta harskasti Götuvík landsins.
Benna hefur 9 jafnir að núta enda og Benni hefur hann. Tjekka bara hans á þessu. Benni fer á 7.51, það munar 0,014. Því það, hann Binni er á slegin út. Við þökkum fyrir það að hann hefur komið hérna alla leiðina af Akureyri til að leika sig hérna með okkur. Safna stigum til Íslandsmeistarar og allt svoleiðis. En einmitt núna er það Sigurbjörg og Dodds Dakota á móti Benna. Benni er búinn að tapa einu sinni, en hann á samt séns ef hann getur tekið Dakotuna einu sinni og unnið svo aftur, ítrekað, þá nær hann sigur af telpunni. Jæja, núna höfum við hérna mögulega úrslita ferð í 750 flokki. Við erum að gera þetta mjög ört náttúrulega út af okkar tæknilega yfirleikum, gátum ekki keyrt kvartmýlu og einn náttúrulega saman því miður. Út af mætingarleysi og skráningarbreytingum og svoleiðis, þá er náttúrulega hörð. Og náttúrulega liggur keppnin harðari út. Sigurbjörg komin inn á Dodds Dakotunni, hún náði sinni fyrstu keppni á þessum bíl, landaði hann öðru sæti í mjög hörðum 750 flokks flota. Hún er núna á myndi Benna. Benni var vantaði rétt svo upp á núna með sína breytingar með veturinn, sko, er hann núna kominn bara alveg á toppinn í þessu flokki. Hann fór nánast fullkominn tíma hérna rétt á hann. Hún keyrir undir kennitíma, svo það er ein lokaferð. Hjá þeim, þau eru núna jöfn. Að 7.44 hjá henni Sigurbjörg á móti 7.52 með Benna. Hún keyrir bara því miður undir kennitíma, svo það mun vera ein lokaferð hjá þeim sem er þá úrslitin í flokkinum. Nær Benni að klifra þessu upp, að mun helvítis fuglinn á þessu.
Mætti öll mótorhjól endilega koma upp við ráslínu. Öll mótorhjól óháð flokki. Ja, núna erum við að fara út í lokaferð í 750 flokk. Sjáðu út að hvernig mæti ekki var í 1/8 keppninar hjá okkur, þá hvernig fyrirkomulagið var, þá endaði með því að það voru bara 4 bílar sem voru, en þetta er búið að vera einn harðasta keppni bara ever. Marga keppnir sem eru bara með mjög tæft bíl í enda, 0,005 var áðan. Þetta er fyrirkomulag sem við erum að vinna með fólksbílunum í núna nokkur ár, og þetta hefur sýnt sig fyrir ekki hálfsekunda, 1090, 750 flokkurinn, og þá á móti í kvartmílu ekki 90 er búið til mjög harða samkeppnir. Sérstaklega með þessa ökumenn hérna sem að keyra með mjög beittir á ljósunum og er með að pinpoint. Kubika Dakota á móti 347 kubika Cameron. Hvor hefur betur? Það er betur Úrúgvæ og Sigurberg. 0576. Benni hefur hana. $7.55 hjá Benedikt. Hún keyrir Benedikt Bergmann Svavarsson lenda sigri núna í 750 flokk, þar sem að Dakotan greinilega ábyggilega hafa ekki hitavesen frá því að keyra svona ítrekað. Valdi því að það var aðeins laga í tími hjá henni, en einmitt núna ætlum við að taka okkur bara svona örlitla pásu, svona 5 til kannski 10 mínútur, á meðan það er verið að víxla eins rafmagnsbúnaði svo við getum keyrt kvartmílu.
ekkert á leiðinni. Það er víst nú að gera þetta í Facebook. Já. Það tekur svo langa tíma vitum að við sjálfur erum breyta þessu vítum. Nothing fancy, I'm also not that hungry actually.
Ég ætla að afsaka hérna töfin hjá okkur. Við höfum náttúrulega bara svona sitja upp hérna. Við höfum bara sitja hérna upp hérna hvernig við komum að keyra þetta náttúrulega. Stilla tölvubúnað og það brann yfir náttúrulega smá hjá okkur. Sviltur að sitja svona svona Já, ok, Jóhann fær það ekki hendur. Það komið breytingastöðin. Það var þetta gerir því bara að skilja. Það er allir bílar og kennitölu. Já, þetta gerir þessu gemsinn. Bara fyrir allt saman. Ég sagði það. Það er alltaf því.
Jæja, þá ættum við að byrja að keyra í G- flokk mótorhjóla. Víst að við erum að byrja hérna kvartmjöðupartinn, við erum að keyra mótorhjóla svolítið aukt, svo byrjum við hérna með götubílana og náttúrulega stórtækin enda daginn okkar. Hérna höfum við hann Gylfa Þór Héðinsson á móti Guðmundi Pál Árnarsinni. Gylfa er nummer 10 á tímanum 10.74 og hann er við inn í hægri brautin og skærlita hingakslól hjá manninu sko. Gylfi Þór sem tekur þetta tíma 10.86 á móti 11.68 sem er samt þetta besti tími fyrir Guðmund Pál. En næstu við inn í braut. Í hægri braut við Daniel Mána Ólafsson og móti honum er Patrik Kaczynski. Við erum hérna 600 Suzuki á móti 600 Kawasaki. Þjóðstart hjá honum Patrik. Já, automatískt sigurinn verður hjá honum Guðmund Pál, nei, Daniel Mána, afsakið, ég ljúga ykkur. 11.0 á móti 11.75. Það snýstu það ekki að fara of snemma líka, svo, veist. Það býr til automatískt tap. Núna höfum við G+ flokk. Í vinstri braut er Björgvin Páll Guðnason og á móti honum er hann Óðinn Már Ingason. Jafnir. En Óðinn náði þessu rétt svo á lagari tíma 10.54 137 á móti 10.52 og 140. Hér er Ólafur Ragnar Ólafsson. Og Ragnar fyrir tímanum 9.68 á 150 mílum.
Nú höfum við hann Guðmund Pál Arnarsson hérna í hægri braut og í vinstri braut höfum við hann Patrik Kaczynski. Þetta er þetta sikkur 600 Kawasaki hjólið. Næst höfðina vinstri braut Gylfason Héðinsson og í hægri braut Árni Ólafsson. Aftur við G+-flokk Björn í höfum við hann Óðumár í hægri braut og í vinstri braut höfum við hann Hanna Inga. Hann hefur hátt í sekúndum milli þessa beggja sko. Nákvæmlega 9:33 á 157 mílum móti 10:43 á 138. Hann bara nánast byrjað að banka það en að slá sig þetta í met sko. Hérna höfum við Ólaf Ragnar í hægri braut og Inga óþekktar í vinstri braut. Óði virðist hafa betra en í startinu. Og Ingi nefnum ekki 9:68 og hann er 9:68.5. Munar 3 mínútum út í endamarki, sýnir hvað BMF-in dregur rosalega á út í endamarki.
eitthvað við hérna að snúa okkur af O-flokk. Og hérna höfum við aðalega í uppbyggingu út af að hann var bara einn guðvarður, þá höfum við hérna Inga Björn og hann Björgum Pál. Ég er bara að tekja í opnum flokki mótorhjóla. Hérna í hægri braut höfum við hann Inga, í vinstri braut hann Björgun. Ökumenn í KE-flokki 1190 Breki Blær og Sindri Snær mega koma upp á ráslínu. En höfum á Sindra Snær og Breka Blær. Sindri Snær í vinstri braut á Camaro og í hægri braut á Volkswagen Golf höfum við hann Breka. Breki er núverandi Íslandsmeistari í XC90 flokk. XC90 er tímamörkin sem er lagt fram í þessum flokki. Jón Stefán Þórðarsson og Ingimar Baldvins með að vinstrabræðs koma á ráslínu. Og það er Sindri Snær sem hefur það betur á tímanum 12.16 og þetta 12.11. Ingimar Baldvinsson og Jón Stefán Þórðarsson 1090 flokkur, eða KD, þeim er vinstrabræðs koma á ráslínu. Haukur Baldvinsson í KC-flokki staðfestingu.
núna í G+-flokki. 9.70 hjá Inga Björn á móti 10.53. Hann hefur hann Ég höfðum við áfram með höfum við Óðinn Már Ingarsson. Næstu vinna Ingvar Baldvin, hann í vinstri braut og hægri braut fyrir hann Jón Stefán. Þetta sikkur keflablásinn rauður nýmóðus, svo kallar. Gott við bara með báðum. Þegar við nýfi jafnir hana niður til. 11.09 á móti 11.14 Jón Stefán hefur hann. Að muna 14.000 út í endamarki hjá strákunum. Sælir. Stefán Hauk Baldvins, hann á Lexusum sínum, súpan hans var bíluð svo hann kom með þetta samna sig í stígum en sá sem var hægt að skáða með hann í bakkinn fór heim í hílu svo hann fær víst ekkert of mörg stíg fyrir þetta, stíg og stíg og sýnir það að mæta oft dugar, hann fyrir heim með byggar fyrir vikið. Næstu Óðinn Már Ingarsson, hann einmitt hérna í hægri braut á móti Inga Björn Sigurðssons. Þetta er feðgasett. BMW 1000 á móti Honda CBR 1000. Það er 9.55 á 157 fyrir Inga á móti 10.04 fyrir Óðinn. Reynslan að borga hann á gamla sko. Ég er í hægri braut Ólafur Ragnar Ólafsson á móti Hanna Ingi Óttarsson. Hanna Ingi er búinn að vera með töluvert bestu tímana í dag.
og að landa einum 9:30 tíma á morgun. 9:26, hann keyrir undir Íslandsmetið. Á 159 mílum, þetta undir nú, þetta Íslandsmet í G+ flokki. Í KE flokk ekki nýti index endilega Eyþór Melstedt og Sindri Snær með endilega koma við áslínu. Sindri Snær og Eyþór Melstedt við áslínu. Ef við núna erum við að koma inn í seinni umferð af KE-flokk eða 11-9. Þetta verður þessi strákar vildu keyra fuglavegalendina sem þú veist, það er ekkert að því. Við erum að bjóða upp á það að keyra samtímis, það er fyrir sitt hvort mótið. Hann Eyþór, hann er á Jeep Grand Cherokee SRT8. Þetta er nokkuð meins bíl á mamma mín átti þegar ég var 8 ára gamall. Og hann er að fara á móti Sindra sem er á sínum Camaro af minni 2000 Báðir 8 Sindra, einn er með Eglas 3 og einn er með 6.1 Hemi, einn er náttúrulega 400 jepplingur. Svo þetta er bíkið yfir því, á móti náttúrulega Camaronum sem er náttúrulega sportbík sem er svo byssukúla í laginu. Snær með automatískt sigur. Eyþór fer samt ekki 99 sem telst vera mjög gott á sínum kennitíma. Sindri lullar bara hann í enda þegar Eyþór þarf að fara á móti Breka Blæ. Það vinna sig upp aftur til að fara á móti Sindra. Þegar sjáðu hann að Sindri er búinn að vinna sig upp í úrslitin þáttu við það að hann var með lakasta tíma í tímatökum að við svo fatta. Þessi í vinstri braut höfum við hann Ólaf Ragnar og í hægri braut höfum við Inga Björn Sigurðsson. Við stöndum hérna aftur í G+ mótorhjólaflokki sem er hérna fyrir lítið breytt götuhjól yfir 600 kúbík. Það er mér sem verður því að tapa 9.76 á móti 10.10.
stöðuna, hann Daniel Mána Ólafsson í hægri braut á móti Guðmund Pála Árnarsinni í vinstri braut. Daniel Máni sem sigur tímanum 11.15. Ef við núna erum komin í O-flokk mótorhjóla, Guðar Jónsson lengri og töluvert beitti hægblúsu á móti honum Björgvin Páll náttúrulega á fyrri flokki fyrir gaman svo að Guðar var að taka eitthvað æfingar fyrir aðeins. Efgur, Breki Blær og Eyþór Melstedt með endilega koma á ráslínu. Breki Blær og Eyþór Melstedt. Opinn flokkur bíla verið klárir eftir cirka 15 mínútur. Cirka 15 mínútur. Ég sá það hann í ferðinu áðan, Eyþór reyndi mjög harkalega á viðbragðið sem því það, eins og bara gerst á þjóðstartar. Eins og það er sagt með þjóðstartir sko, ef þú þjóðstartir ekki einu sinni þá ættum ekki að reyna nú mikið á með. Alveg eins og hvernig þetta er flokkur sem er líka mjög beittum ungum mönnum sem er mjög góður ljósunum, eins og Breki Blær og Sindri eru mjög beittir. Það er Eyþór búinn að minna en hann er líka beittur á ljósunum. Sem er bara nákvæmlega sama á það sem gerðist í 70 flokk. Automatískt tapa ferðinu og Breki Blær fer í úrslit á móti Sindra. Það er þetta ástandið á þessu, Egli 96 móti Egli 88. Þið sjáu það ef Eyþór er ekki þjóðstartar þá hefur Breki keyrt undir og tapað þá. Þetta er náttúrulega bara heppni sem er náttúrulega bara stór hluti af þessu líka. Marga ferðir og titlar unnið oft bara á einhverjum sem gerist bara. Þannig höfum við O-flokk mótorhjóla, hann Ingibjörn Sigurðsson í vinstri braut eins og þau eru ábygga núna ferð númer 10 á mótorhjólum í dag. Og Ingibjörn náði. Núna er við þetta í úrslita ferði í öllum flokkum.
KD-flokkur. KD-flokkur maður að koma upp á ráslínu. KD-flokkur eða 1090. Hann Gylfi Þór Héðinsson er vinstra megin og hann er að fara á móti yfir núna. Honum Daniel Mána Ólafsson er með núna G-flokkur úrslitin þar. Hann Gylfi Þór Héðinsson sigrar þessa ferð á tímum 10.80 og hann er þá búinn að vinna G-flokkinn í sinni heild og er með núna að vera detta á G+-flokk. Hrannar Ingi Óttarsson á móti Ólaf Ragnar. Er með núna Hrannar Ingi setti er með núna óstaðfest Íslandsmet í þessu flokki. Myndi það ef hann keyrir innan við 1% af tímanum sínum þá nægir hann að staðfesta það. Hann vann ferðina, hann náði ekki alveg tímanum á móti 9.65 hjá Ólaf Ragnar. En ef hann getur ekki staðfestingarferðir að reyna að ná upp á metið. KD-flokkur, Blær Rögnvaldsson og Sindri Snær með að koma upp á ráslínu. Og einmitt núna höfum við hérna 1090 flokk. Einmitt núna, náttúrulega hefur bara 2 í flokki, er Jón Stefán Þórðarsson vann áðan á Dodge Challengerinum. Hann munaði bara engu á megin honum og Ingimars. Sagði einmitt núna taka þér núna ferð. Ef að Jón Stefán vinnur, ef hann landar sigur í 1090 flokki í dag, en ef Ingimar Baldurs vinnur, þá er tekið eina aðra ferð. Þá er hann að vera jafnir. Ból og bröstum náttúrulega mjög kraftmiklir götu bílar með marga gíra skiptingar, lágu fyrsti gíra á ferð hana. Það er 10.96 að Jón Stefán, hann vinnur og þar af leiðandi sigrar hann flokkinn í dag. Og nú er komin í X90 flokk, Breki Blær Rögnvaldsson, núverandi Íslandsmeistari í þessu flokki. Þetta er á móti Sindra Snær. Sindri Snær er búinn að vera svolítið skarpur á kamerunum. Beittur á viðbræðinu og er með núna að mæta inn með lakasta tíma í tímatökum. Er með núna það Breki svolítið að passa sig. Hann er náttúrulega búinn að vera að keyra undir sinn kennitíma sem er settur í flokkun sem er X90. Að passa sig, ef að Sindri tekur hann á ljósunum getur hann pressa hann óvart undir kennitíma. Aðeins betra viðbæði honum Sindra. Gólið nær íta sig undan. Nú 4.12.22. Það er til sigur. Það er sigur fyrir Breka Blær. Hann sigrar
Nei, men núna þá aftur, það er að taka eina loka ferð ekki Sindra og Breka. Það er úrslit í KF-flokki, það Sindri fór inn ósigraður. En núna Ingi Sigurðsson í hægri og náttúrulega tölur betta hjólun og guðværi 8.95 á 158 mílum og það er 9.66 á 155. KF-flokkur Sindri Snær Hafsteinsson og Breki Blær Rögnvaldsson endilega komið á slínu. KF-flokkur Sindri Snær, Breki Blær. Men núna við að taka loka 2 ferðin okkar í dag innan keppnar við Breka Blær og móti Sindra Snær og svo hefur við úrslitin í opnumflokki Páll Sigurðsson móti Val Jóhann Víðursyni og svo staðfestingarferðir á Íslandsmeti sem er teknir eftir á honum Hannar Inga þar sem hann keyrði inn í Íslandsmetið og hann hefur verið 2 ferðir til að staðfesta sitt Íslandsmet. Við núna 2 mjög mismunandi bílar samt í sama flokki. Náttúrulega stór 8-cylindra vél hjá Sindra, afturdrifin á guldslikkum. Á mótinu náttúrulega Breka, 400 gólfin, 4-cylindra turbo, báðir samt þetta sjálfskiptir, bílum magnað. Strákarnir báðir snarbeittir á viðbragðinu. Það var svakalegt að sjá það. Breki með núna keyrir í burtu frá Sindra, muna þurfa að bremsa aðeins út í enda, það keyrir undir. Það er 12.02 á móti 12.23 og Breki Blær sigrar KF-flokk í dag. Jæja, núna erum við að fara í staðfestingarferðina hans Hannar Inga. Núna hann fór áðan 12.26 sem var undir 9.26. Sem er undir núverandi Íslandsmet. Hann náði því við ekki náða að bakka upp á hann í úrslitaferðinni sinni í flokknum sem við erum núna bara að sjá til hvort hann nær að keyra innan við 1% af tímanum.
9:36 ekki alveg nógu gott. Jæja. Hann fær eina annan séns að staðfesta 9-5-8 ef viðmiðið að staðfesta þetta sem Íslandsmet. Það munaði Rosalega litlu. En nú loka tækifærið. Hann að fá 9:26.6 á 159 mílum með 256 km hraða. Magna þetta götuhjól náði þessum tíma bara á hraða á 400 metrum einungis. Það góð. 9-3-5-8 núna viðmiðið. Ef hann nær því þá getur hann staðfest sitt Íslandsmet. Mér finnst það var helviti gott fyrir að síðast þegar hann mætti hérna suður og kefti sko, þá einmitt sett hann Íslandsmet sko. Bara svona fyrir tilhugin. Það staðfest met. Og þeir skipti með þess að inn á milli. Hann var svakalega fært drengurinn, sælir. Og núna, eftir náttúrulega við aðeins að vinna inn í okkar. Við aðeins núna aðeins að víksta aðeins tölvukerfinu okkar og þá komum við upp í lokaferð keppnarinnar og lokaferð í opnum flokki. Valur er búinn að líta á þetta líkið og direktan dag, en hver veit hvað þeir gerðu hérna meðan þau höfðu tíman Palli og þeir. Það er undirbúa greindina. Allt sem að getur gerst. Eins og þið veitum, þú segir ekki hvort með keppni bara ég að vera með 14 tíman í tímatökunni. Sindri sýndi það fram að hann vann sinnast í uppbúði. Ég sjá það líka, þess að það greindur báðar með blásara sem náttúrulega snúin á sveifarásni það þrýsta meira loft inn í vélina þegar þau eru mismunandi. Það er sett að Fugunol style blásari á greindinni á Val og móti það er Roots blásari sem fyrir bara ofan á vélina hjá honum Palla. Móti líka hann er með bara venjulega, hann er með Asgore-innspýtingu. Bara svona old school mekanískt unit á móti því að þeir keyra þótt að keyra hann á Asgore líka Valur, þeir eru bara með blöndung og venjulega mekaníska kveikju.
Þá hérna, eftir ný leikkerfi sem okkar er búin að bæta inn þeir prófa að gefa út peningaverðlaun sigur á King of the Street og svoleiðis að í opnum flokki núna það er nefnilega peningaverðlaun á línunni sko, það er 50.000 kall beint í lommin fyrir fyrsta sæti og 25.000 fyrir annað. Stakana hefur ökana tæki vexti sko, því dögarna geta borga bensínpeningi vonandi á tækinu. Það er einmitt ástæð sko, Hægra Valur var svolítið sparsamur að færa honum í dag sko. Það er sem hann að breyta testina, bara víst að við erum að vinna hana með það tölvukerfi okkar og tímatöku búin að hann okkar, búin að vera svolítið svona fyndin að stríða okkur sko, við veitum að það svo mikið og við erum bara að taka létt test hérna. Jæja, það virðist allt saman við gútt í hérna. Við ætlum bara að leyfa bara vinnutækjunum okkar að koma tilbaka og þá veit ég meira og minna getum við byrjað þennan partí hérna með grindabíluna.
Það má ræsa ofinflokkstæki og víst að brautin ready. Hérna höfum við 516 kubika Big Block Chevrolet með ProCharger blásara í vinstri braut og mætti 540 kubika með 871 af stærri vél og með þess aðeins léttari bíll á honum palla en ég veit ekki alveg nákvæmlega hvernig indexið lænar upp sko en ég held að sé aðeins meira að fara í og ég held að sé aðeins forskot hjá honum og Vali 499 mútið 409 hjá hann Vali 850 mílum Ef núna fyrir bara eina loka ferð hann binni inn á nóinu sinni hann gæti að taka hennar ferð fyrir okkur ég býst við út að hann að setja smá nýtor á hana Kannski smekka þetta Jóns að trekja dagstegn sinni ekki í gangina fyrir okkur og taka hennar ferð, eins og sagði ekki, þú skulum ekki alveg að fara að hlaupa út í bíla alveg strax sko, það var smá meira eftir. Það fyrir á það sama. Ef að Gæta Jóns að taka ferð þá má hann vinsamlegast koma hann upp í rásröð út að við erum bráðum að fara í niðurrif og verðlaunafinningu.
Verðlaunafendingin verður líka í pitthús eftir svona korter. Svo að ef að Greta kann taka ferð má hann vinsamlegast koma helst sem fyrst. Finnur var 7:38, 92 mílum sem er nú harskast í tíminn hans í dag. Svona ekki þetta taka eina lokaferðina á grindinni. Alltaf búin að prófa hann alltaf á hrokkjunum og þessu sjálfum og bílnum. Náttúrulega bíllinn hefur ekki verið notaður síðan 2019 þegar Halldór Hauksson, maðurinn sem stendur við burgerboxið var með hann í samspili með Big Block sjálfum mótor. Ásamt ykkur alveg fann að taka bílinn í nefið. Kefið ásamt það lakki á samanninum. Eftir 10 mínútur þá verður verðlaunafending við pitthús, við gamla pitthúsið.
vil ég annars bara þakka öllum fyrir, þakka öllum sjálfbóðaliðum, ásamt öllum áhörðum sem komu og öllum keppendum. Næsta keppni sem verður á spinning seasoninu verður náttúrulega bara götuspinna og sandspinna á bíladöfum og næsta keppni á okkur verður 21. júní. Við sjáumst þá. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy
rise. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. Byrja vel um það. You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Strong through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. Drive till you drop or out of gas. Drive into the night. Drive out of sight.
as a fish, love can swim. Our brakes have failed on the track. We make our way forward from last. We start all the way from the back. We need to be unbelievably fast. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. It's go time. Race on towards the checkered flag. Breezing past back markers now. They reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in the space. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. Race on, race on towards the checkered flag. There are two yellow flags in a wedge. The moment has come to refuel. It's our time and we drive on the edge. Our undercut seems to be cruel. Green light, gotta catch the rest. Come on, Sharon, it's game on. Race on, race on towards the checkered flag. Sayonara, sucker, yeah, that's how we roll. In my mind, I clearly see our next stop. Step on the gas, I see our sweet gold spray of champagne from the podium's top. Race on, gotta catch them all. Race on towards the checkered flag. Come on, Sharon. It's go time.
your mind will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode. Set for maximum speed. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, I've got it. Þá erum við komin hérna enn eitt árið. Hérna sé farið. Rólegur dagur, næstu veit ég hérna í pitti en það var mikil fjör tölvuumhverfinu okkar í dag og það hafðist nú með hjálp góðra manna. Bara takk fyrir að koma og lifa með okkur við þessar aðstæður. Ég held hins vegar að þetta bara gengið mjög vel þrátt fyrir allt og við bara breytum aðeins út af hvernig við keyrum þetta og ég held að er ekki bara allir ánægðir. Frábært. Týndi sonurinn er komin heim, hjólin eru mætt á brautin aftur, þannig að byrja hjólunum og það er G-flokkur í 3. sæti Guðmundur Páll Árnason. Það hefur rétti palli. Í 2. sæti Daníel Máni Ólafsson. Og í 1. sæti Gylfi Þór Héðinsson. Ég vil taka mynd maður. Takk. G-flokkur. Það er í 3. sæti Ingibjörn Sigurðsson.
Í öðru sæti Ólafur Ragnar Ólafsson. Og í fyrsta sæti Hrannar Ingi Óttarsson. Og Hrannar setti staðfesti nýtt Íslandsmet 9.266. Þá eru O-flokkur. Já. Það eru í þriðja sæti Björgvin Páll Guðnason. Þá eru þessi bikar endurnýttur. Og í öðru sæti, þetta alltaf sömu gæjarnir. Ingibjörn Sigurðsson. Og í fyrsta sæti Guðvarður Jónsson. Þá er það AE-flokkur sem er 750 í áttungsmílu. Það er í þriðja sæti Brynjar Nóa Kristjánsson. AE, það er hérna. Sorry. Og í öðru sæti Sigurbjörg Björgvinsdóttir. Og í fyrsta sæti Benedikt Bergmann Brásson. Eru jafn stórir? KE-flokkur sem er 1190. Það er í þriðja sæti Eyþór Ingólfsson Melsteð. Í öðru sæti Sindri Snær Hafsteinsson. Og í fyrsta sæti Breki Blær Rögnvaldsson. KD. Svo sé. Það er KD-flokkur sem er 1090. Það er ekki þriðja. Það er í öðru sæti Ingimar Baldvinsson. Og í fyrsta sæti Jón Stefán Þórðarsson. KC-flokkur. Það er í fyrsta sæti Haukur Baldvinsson. Aðeins ódýr þessi dagar. Já, frekar. Þá er OF-flokkur. Þar er í þriðja sæti Greta Jónsson.
Í öðru sæti Páll Sigurjónsson og hann fari hérna líka. Og í fyrsta sæti Alvi Vífilsson. Nei, og það þannig í OF og DS að þá hefur verið ákveðið að veita velun, peningavelun í flokkunum til pröfu og í dag það þá 25.000 fyrir annarsæti og 50.000 fyrir fyrsta sæti og ef að tæki náði að vera 6 þá er velunarféð í heildina 200.000. En svo vil ég fá mynd af öllum keppendum hérna uppi. Bæði þeim sem fengur byggar og öllum hinnu líka. Klappa saman. Einhverjum verið framan og svona. Það er svona gaman í dag. Aðeins sín okkur að það hafi verið gaman. Þannig, glæsilegt. Bara takk hjá fyrir daginn. Jú, já. Bara takk fyrir daginn. Takk. Abi var að hluti,